Sumaqta llamkasun, sumaqta warmakuna yachanankupaq. Kunanmi willasaykichik imaynan kara kay purisqayku kay Fortaleza Collique nisqaman. Aswata kapututa ruwarqaniku apanaykupaq. Ancha sumaqmi kusikuypaq kara kay purikuy. Llapa warmakunan sumaqta kay purikuypi ayllunakurqaku, sumaqta yachakurqaku. Hinallataqmi kay llapa amawtakunapas sumaqta llamkarqa warmakunawan kusisqa purinankupaq. Kay Fortaleza Collique nisqamanmi chayarurqaniku takiwan, ancha kusisqa. Hinaspan kay Fortaleza Collique nisqapi ruwarqaniku huk mañakuyta. Mama Cocawan kuyakuyniykuta chayachirqaniku kay Fortaleza Collique nisqaman. Chaynallataqmi tayta Enrique yachachiwarqaku kay ñawpaq runakuna imaynatan kawsarqaku, imaynatan paykuna imatapas yachakurqaku. Ancha sumaq yachachikuytam pay niwarqaku kay ñawpaq runakunamanta. Sumaqtan yacharqaniku llapallan warmakunawan, tayta mamakunawan. Hinaspaykum rirqaniku kay museo de sitio nisqaman. Chaypim tayta Enrique sumaqta yachachiwarqaku llapa ñawpaq runakunapa tarisqankunata. Sumaqtan mirkapaykuta mikurqaniku chaypi. Samaspayku qawarqaniku tayta Enrique yachachiwarqaku imaynatan tarpukurqaku kaypi ñawpaq runakunakuna. Chaynallataq tusurqa tayta Enrique sumaq pachanta churakuykuspa warmakunan kusisqa karqa. Chayllam kanman pay.